Muy buenos días con todos, otra vez aquí Sharer. Continuamos de este episodio de Star Wars La Orden Cadaíra, donde nos quedamos. Estamos en el país, en el planeta de los Cephos, si no estoy mal. Tenemos que encontrar unas ruinas, así que continuemos. Está ahí, justo ahí. ¡Dispararé! ¡No puedo luchar más! ¡Vas a morir! ¡No puedo seguirlo! ¡Dispárenle! ¡No quiero morir aquí! Bueno, acabamos con los primeros. Revisemos estas zonas. Continuemos. Miriana, cuida nuestra Siena. Bueno, por ahí estábamos. Por aquí también podemos continuar. Sir, una nave de transporte despega de la base del Imperio. Eso escuché. Planean traer artefactos de Cepho a Coruscant. ¿Eso significa? ¿Que al emperador le interesa Cepho? Tal vez. Bueno, necesitamos buscar la forma como reparar el brazo robot de nuestro querido amiguito BB-1 que no podemos. El aldeano estaba herido, pero mató a un Stormtrooper. Bueno, avancemos. Por aquí no se puede, así que creo que vamos a hacer por aquí. ¡Jedi! ¡No me rendiré! ¿Podrías auxiliarme? Pues estamos complicados. Trooper de asalto. No saldrás con vida de aquí, Jedi. Tu guardia es bastante buena. No me vas a herir. Ahora tenemos que tener más cuidado porque como veo, los troopers están muy casitos para abajo. Ya saben que si no hay una que otra falla, eso no es un juego mío. Acá abajo tenemos algo. Ansío ver cómo crecen. Oye, dime qué había ahí. Uy,
Ven, acá hay otro cofre. Los Stormtroopers. Y tenemos que bajar para allá. ¡Un enemigo abajo! ¡Un acierto y lo sentirás! ¡No trates de escapar! ¡Un acierto y lo sentirás! ¿Podrías auxiliarme? Ah, gracias. Vamos con las justas esto. ¡Muerto! ¡Un acierto y lo sentirás! Mierda. Una falla, pero bueno, vamos a seguir intentando. Está un poco complicado, como saben, estamos jugando el máximo nivel si no estoy equivocado. Entonces ahí vamos. ¡Jedi! ¡Solo necesito un acierto! Gran trabajo. Para cumplir la voluntad del emperador, hemos ocupado Cefo, redistribuyendo a sus habitantes. Este planeta no ha arrojado datos significativos ni reliquias para el proyecto Barreno. Sus vientos electromagnéticos han inutilizado la mayor parte de nuestra tecnología minera. Mientras tanto, más troopers pierden la vida debido a la peligrosa fauna. No podremos cumplir nuestra misión aquí. Recomiendo que disolvamos el proyecto y dejemos un puesto para evitar que los carroñeros roben nuestra tecnología. Siguen buscando, creo. ¡El Jedi está aquí! ¡Ajá! ¡Cedimos! Ellos no pudieron vencerte, yo sí. Vuelve aquí. ¿Qué había ahí?
localizó tu ubicación. Debes darte prisa. Voy, gracias. Meditemos y tratemos de guardar lo que estamos avanzando porque estamos bastante bien. Tenemos un punto de habilidad. Perdón. Veamos cómo podemos utilizarlo. Creo que esta es mejor. Ya que corremos. Sí, nos va a servir esto. Tenemos que probarla. Ya saben que aquí sí. También. Por todos. Retrocede, tan solo retrocede. ¡Quédate quieto! Encontré el objetivo. ¡Esquiva rápido! ¡Fuego! ¡Disparen otra vez! BD-1, necesito un estimulante. ¡Muévete ya! ¡Levántate y pelea! Destruirte, sin problemas. Oye, Nos costó esto, nos costó. ¿qué es eso, BD-1? Tenemos nuevo aspecto para el mantis. Está genial. ¿Puedes ayudarme? Encontré algo. ¿Qué es lo que saben? Ni una palabra de Córdoba. No creo que el Imperio sepa que estuvo aquí. Entonces llevamos la ventaja. Por ahora. Qué interesante. Vamos por buen rumbo. No puedo avanzar. Tenemos que buscar la forma como desbloquear estos lugares porque hay uno abajo en donde recién comenzamos. Y Se llegamos avecina una abajo. tormenta. Algo averió al equipo del Imperio. Siento que algo me atrae más allá de la tormenta. Sigue tu instinto. Deja que la fuerza agudice tus sentidos. De acuerdo. A ver, tenemos otra vez a esos como cabras.
guardemos porque va a ser necesario, creo yo. Haré lo que pueda. ¿Ah? Otra de estas. ¿Estarán conectadas? BD-1, un estimulante. Yo qué miedo. Qué raro. Me asustó, no vi eso. Tenemos que estar atentos, creo. Nos sacaron un buen susto. Pero ahí vamos, ahí vamos. Tratemos de avanzar, de llegar todo. Para no hacer el video tan largo y seguir jugando y disfrutando. Bueno, vamos. Oye. ¿Qué encontramos? Necesito un estimulante. Mejor. ¡Dame un estimulante! Oye, BD-1. Buena asistencia. Estas son adorables. ¡Qué huevada! Tenemos que tratar de coger una por una solos. No podemos quedarnos aquí mucho tiempo.
Creo que va a tocar como fuimos de este camino por la derecha, matar al de ahí, tratar de tratar de acertar los golpes fuertes, porque son esos los que no estamos haciéndolo bien y ahí es donde nos están acabando. Y evitar eso. Necesito un estimulante. Eso estuvo cerca. Bien, lo hicimos. Y acabamos con todos, creo. Nunca vi a una tormenta hacer eso. Sí, es increíble. Amigo mío, creo que es el yacimiento Zefo más antiguo que hemos descubierto hasta ahora. A pesar de mis reservas, no puedo dejar de pensar en la bóveda de Bogano. Sus visiones le dieron forma a toda una cultura. Debo entender el porqué. ¿Todo va bien? Me alegro. Estoy en la tumba. Es enorme. ¿Y el Imperio? No hay señales de ellos aquí. ¿Qué hay de Córdoba? Aún no sé bien qué debo encontrar. Él es un poco... ¿Excéntrico? Dímelo a mí. Pero no nos enviaría aquí por diversión. Mantén la mente abierta. ¿Tú viste eso? Ah.
No solo el aire sopla por las campanas de viento. Voces del pasado. Un ducto de ventilación tras esta pared. Lo logramos, un puzzle medio feo, pero lo logramos. Aquí hacían rituales de meditación los Zeffo. Creo que entrenaban a portadores de la fuerza. Es hora de un estimulante. Me siento mejor.
Bueno, creo que vamos dejando por aquí este capítulo. Hoy, el día de hoy, va a haber doble capítulo, por lo que la anterior semana no hubo. Pero dejémoslo aquí para continuar con el otro. Bye.